leri nga teka ndhawu hakunene a ku na lexi fambaka Xikwembu. Amen. A hi aka tibuku ta hina ya pfula eka buku ya Exodus chapter number 33 hi 5 verse number 15. Loko mi kumile mi nga hi hlayela yona Xikwembu xi pfuna xi hi katekisa. Exodus 33 hi 5 verse number 15. Na loko mi kumile xilungu mi nga fa mi hi hlayela na lava ku ta rhanga va yi kuma hi Xitsonga. Welcome. Exodus 33 verse 15. Kutani Moshe a ku, loko mongo wa wena wu nga fambi na hina, hi nga ka hi nga suki kwala. English translation. Then Moses said to him, if your presence does not go with us, do not set us up from here. If you're present, ukona na wena. Kuna wangapi kama mambo manene? Kutani Moshe a ku ka hosi Xikwembu, loko wena hi wexe u ta ka u nga fambi na hina, hi tshike kwala, u nga hi susi exivandleni lexi. Amen. Ayi fale matia. Xikwembu vulavula eka Moses, vulavula eka Moses. Hi matimba va Yesu Kreste. Amen. Lava ku ya vulavula hi vukona bya Xikwembu, a hi vukona bya Xikwembu. A hi vukona bya Xikwembu. A hi xivuleni ra vunharhu vukona bya Xikwembu. Amen. Lava ku vulavula hi vukona bya Xikwembu aka mfundhisi, vurhangeri bya kereke hi ku angarhela lebyi byi va byi ri kona endzeni ka hina. Tani ya khumba na nchumu wun'we ni nge khumbi nchumu yo tala lowu endlaka ku vukona bya Xikwembu byi suka. Amen. Loko mo ka nga wu khumbi swi vula ku n'wina mi ta ku mfundhisi nchumu luwani wu endla ku vukona bya Xikwembu byi suka mu khumbana. Hi lava ku vulavula hi vukona bya Xikwembu laha hi hlayeke kona eka buku ya Exodus. Exodus swi vula ku huma. Se eka buku leya Exodus leyi loko hi langutisa eBibeleni i buku ya vumbirhi loko mi suka eka buku ya Genesis. Se buku ya Genesis, Exodus, buku ya Tinhlayo na buku ya Deuteronomy na Levitika, tibuku letiya hinkwato ti tsariwe hi Moshe. Se na yele ya Exodus buku leyi i Moshe loyi a nga yi tsala. Se va ti vitana tibuku ta nawu. Se van'wani va ku i nawu wa Moses, mara a ku ri nawu wa Moshe, a ku ri nawu lowu a wu kuma aka Xikwembu. Se tibuku leti ti tsariwe hi Moshe. U ti tsala a dyondzi kwihi xikolo. Moshe u dyondzi xikolo kwala Afrika, kwala tikweni ra hina. Afrika hi katsa matiko hinkwawo lama Afrika ma nga na hina vantima ndhawu yeleyi i Afrika hinkwayo. Hi mhaka ya ku u dyondzi aka tiyunivhesiti ta le Egypt. Loko va ku from Cape to Cairo i patu leri kusuka Cape Town ku ya fika a Egypt. Se a Egypt hi kona laha Moshe a nga dyondza kona xikolo. A nghena a dyondza ma swi kota ku munhu loko a ya xikolweni ku dyondza na ku tsala ku sukisela hansi. Se a kota ku paketela swilo. Se swi swi n'wi olovela ku va a tsala tibuku leti. Mara a nga swi tivi ku tsala Bibele. A nga swi tivi ku tsala Bibele. Mara swi kota ku hlengeletiwa, swi kota ku tsariwa. Se Bibele yi tsariwile hi tindlela ta ku hambanahambana, kumbexani vanhu vo tala va nga tsala a va nga swi tivi ku va tsala Bibele. Xinepe kumbe foto leyi va fotaku kumbe kumbe culture mi nga ti yimiselanga a yi fani na leyi mi ti yimiselaka. Leyi mi ti yimiselaka mi nga tlheliwi nyana. Hi tlheliwi nyana. Swa tikomba loko ti yimiserile. Mara loko vo mi fota mi nga ti yimiselanga na loko mi yi langutisa kun'wana mi tlhela mi hlekanyana na n'wina mara ku humelela yini.
Se lava ku nkombisa ku lava nga tsala Bibele a va nga swi tivi ku va tsala Bibele va pfumala. Loko hi languta Bibele hi yoxe yi tsariwe kun'wana a va ri emahlongolweni va ri kurileni, kasi kun'wana va yi tsarile va ri nyimpini ku ri kuluweni, mara va nga swi tivi ku va tsala Bibele mara va ri kuluweni. Ni nga mi kombisa Mayihana na Penina. Phela Penina a nga swi tivi ku loko a kha a hluphahana ku tsala Bibele. Swi ya rhikodiwa le Bibeleni leswiya swa vukati bya vona a nga swi tivi. Se mi ta kota ku vona ku Bibele yi tsariwile etindhawini ta ku hambanahambana hi minkarhi yo hambana aka swiyimo swa ku hambanahambana. Se Muxe u tsala hungu loko Xikwembu xi ku ka vana va Israyele humani etikweni ra Ejipta mi ya eKhanani. eKhanani laha a va ya kona a ku ri ndhawu yintshwa ka vona vo tala laha a va ya ku kongiweni kona. Se a va fanele va huma tikweni rihi ra Ejipta va ya eKhanani. Se Xikwembu xi ri rendzo ra sungula ra ku ya Kanani. Muxe wa yima hi ku Muxe a ku ri murhangeri loyi a nga vitaniwa ku va yena a rhangelaka. Laha hi nga hlaya kona u ri Xikwembu loko vukona bya wena byi nga ri kona laha swa ku hi tshika kwala hi nga ka hi nga fambi hi nga ri na wena. We need your presence. Without your presence a hi helo swa hi yima kwala swa ku hi tshika kwala aka xivandla xexi hi nga hi helo hi mhaka ya vukona bya wena byi ta va byi nga ri kona. Se Xikwembu xi ri aka Muxe, Muxe ni twi xikhongelo xa wena hi ku na ku rhandza ene na ku tiva ni yingisa xikhongelo xa wena. Bo famba yima laha ribyeni, loko u yimile ribyeni ni ta hundza mina, mara loko ni hundza ni ta endla ku u nga voni mombo wa mina hi ku loyi a vonaka mombo wa mina a nge hanyi. U nge voni mombo wa mina ku hanya. Se yima ribyeni, loko ni hundza hi xandla xa mina ni ta ku khubumela. Imagine vona loko ra Xikwembu ri nga njhani. Wena yima ribyeni mara mina ni ta fika ni ku khubumeta hi xandla xa mina. Loko ni ku khubumeta, loko se ni ta va ni hundzini ni ta susa voko ra mina u ta vona xikosi xa mina. Phela hi sunguleni vukona bya Xikwembu byelo phela va vutise vona loko tshama mi xivo xikosi xa Xikwembu n'wini. Xikwembu xi ri u ta vona xikosi xa mina loko ni hundza. Xi kombisa vukona hinkwabyo ku ni ta va ni ri na wena and hakunene hinkwaswo leswi humelela swi endleka. Se Xikwembu vukona bya xona ku sukusela kwalaho byi vheta byi ni komba ku vukona bya Xikwembu byi kona exikarhi ka Muxe na Vaisrayele. Hi swi vona njhani mfundhisi Maxaka? Loko mi nga ni yingisi ni ta hlama ni herile ni langusa nkarhi wa mina. Twanani, Xikwembu xi endla ku na nhlekani xi humesa papa xi ku landzelela papa leyi a ku ri sayini ya vukona bya Xikwembu ni na mina a hi ku vukona bya Xikwembu. Aleluya. Na nhlekani a ku va na papa ma ti vona tindhawu ta le manana a ku olovi kun'wana a ku na misinya na midodi ko hava mara papa ri hundzuka ndzhuti. Va landzelela papa leriya na nhlekani laha ri yimaka kona ri va endlela ndzhuti va wisa. Loko ri tlakuka papa leriya va ri landzelela, loko ri yima va yima va wisa. I vukona bya Xikwembu byebyo. Loko ri pela na vusiku Xikwembu xi na order ngopfu. Our God is not God of confusion, but is a God of order. A hi Xikwembu xa pfilupfilu Xikwembu xa hina, i Xikwembu xa order kumbe i Xikwembu xa tshamiseko. A xi hanganakangi nakan'we Xikwembu xa hina. Na vusiku xi humesa langavi vambirhi. Va landzelela rona langavi ri va komba ndlela yo ya Kanani. Kasi
mbilu ra layitha ilayiti laha a ri va ri ri kona ndhawu liya yi va yi basile hinkwayo liya a ku nga ri langa ro endliwa hi munhu a ku ri langale ra Xikwembu. Se swi endlisa sweswo minkarhi hinkwayo va ri karhi va famba rendzo ra vona ri ri karhi ri ya emahlweni. Rendzo ra vona a ri fanele ri teka 40 years va ri ku fambeni, mara loko mi na ku vona vukorhokeri bya Xikwembu yi aka malembe lawa ma 40 a ku fambeni ka vona tisoni ta tintangu ta vona a ti hlakalangi na mpahla ya vona leyi a va va yi ambele a yi hlakalangi 40 years. Lava sala vukorhokeri bya Xikwembu ka ha ri vukorhokeri bya Xikwembu na swona sweswo. Se i matimba na vukona bya Xikwembu. Aleluya. Se muxe ku vona matimba lawa hinkwawo a vonakela swa matimba a vonakela swa xiyimo xa le henhla ku yiwa mahlweni vukona bya Xikwembu byi ri kona. I yini lexi onhaka vukona bya Xikwembu? Hi ya kona hi ta kota ku famba. Nchumu lowu onhaka ngopfu vukona bya Xikwembu emunhwini i ku chava. The fear of unknown. Kuna ku chava swilo swa mundzuku, mara mundzuku a hi se fika ka mundzuku ni, mara munhu u chuhile namuntlha. Hi fanele hi zama hi matimba hinkwawo endzeni ka hina hi susa ku chava. What you are today is the result of yesterday, and what you will be tomorrow will be the result of today. Se mi endla yini namuntlha? Vakokwana, leswi mi nga xiswona namuntlha i mbuyelo wa tolo. Swi ya hi tolo mi hanyisi ku yini. Leswi mi nga ta va xiswona mundzuku ku ta va ku ri mbuyelo wa namuntlha. Se swi vula ku aka namuntlha wa mina na n'wina loko ho susa ku chava hi yima hi tshemba Xikwembu swi ya endla ku munhu wa hina a va a ri kahle. Ve le ku chumayeleni mufundhisi vanhu vanhu va twisisa nchumu kumbe se ni chumayela swilo swo endla ngopfu lero vanhu a va ha swi twisisi. A hi languteni buku leyiwani i buku yo hetelela leyi mi pfala hi famba. Numbers chapter number 10 hi ta hlaya 29 hi fika na le ka 31. A hi hlayeni le hanya na switolo 29 30 31 ya a hi hlayeni hi fika ka 31 buku ya tinhlayo 10 verse 29 na 31. Hi lava ku twa ku chava loku nga nghena endzeni ka muxe a rivala vukona bya Xikwembu. Hi hlayeni leyi buku ya tinhlayo chapter number 10 verse 29 fika ka 31. Hi hlayeni leyi Xitsonga. Tani muxe a byela Hoba n'wana wa mukon'wana wa yena Ruwele Hoba n'wana wa mukon'wana wa yena Ruwele wa le Midiyani a ku hi ya endhawini leyi hosi Xikwembu xi nga hi tshembisa yona, xi nga hi nyika yona. Tana hi famba swin'we hi ta ku endlela leswinene hikuva hosi Xikwembu xi tshembisile Vaisirayele ku va endlela leswinene. Kambe Hoba a hlamula ku a ndzi nga fambi na n'wina, ndzi ta ya etikweni ra rikwerhu laha va ka hina va nga kona. Kutani muxe a ku ndzi kombela leswaku u nga tshuki u famba u hi siye hi ri hexe, hikuva wena u tiva tindhawu ta le mananga. Kutani u ta hi pfuna hi ku languta lomu hi nga ta dzima mixaxa kona. mi mhaka leyi nga hlayela hi loyi muxe u vona vukona bya Xikwembu hi mpaka na nhlekani, a vona vukona bya Xikwembu na vusiku hi langa ra ndzilo. Mara loko va ya va famba eka rendzo ra vutomi va ya va hlangana na mananga ma ya ma kula, mananga ma ya ma chavisa. A
tiviwa hi hopa. Wena u tiva ndlela ya mananga, hi wena u nga ta hi komba ku hi dzima kwini tsonga ya hina hi kota ku wisa etwanana. Vukona bya Xikwembu la Papa a ri yima kona a ku ri sayini ya ku wisana, hikuva va dzima kona mitsonga ya vona va wisa kona. Laha nga ri na ndzilo a ri yima kona a va dzima kona mitsonga ya vona va wisa kona. Mara se mhaka yeleyo se ya susiwa ku nghena hopa a xikarhi. Why ku nghenisiwa hopa? I ku muxe se a ngheniwa hi ku chava loko a vona mananga a ku hopa hi rhangeri. Hopa va ni nga va ni nga fambi na n'wina hi ku na mina ni ya vona va ka hina. Va ka hina ku na mananga man'wani va veke ngheni na n'wina. Mananga n'wina mi ri n'wexe ku mi ma nghena na Xikwembu xa n'wina. Aleluya. Mi nga nghenisi maxaka ma n'wina aka mananga ma n'wina a va nga ma twisisi. Mi nga nghenisi vamaphepha ma n'wina aka mananga ma n'wina a va nga ma twisisi. Mi nga nghenisi vatirhikulobye aka mananga ya n'wina a va nga ma twisisi. Mananga ma n'wina ma tiviwa hi Xikwembu xa n'wina, hi xona xi nga ta mi nyika matimba ya ku huma endzeni ka mananga walawo. Vukona bya Xikwembu byi tala ku susiwa hi ku chava loko ku nghena na munhwini. Ku chava swi dangerous ngopfu. Loko ku chava ku nghena, Satana u kota ku tirha, mimoya yi kota ku tirha. Loko ku chava ku nghena swi mi endla ku mi tlhelela endzhaku. Mara loko mo tiya mi ku hi na Xikwembu lexi nga ta hi tiyisa ku ya emahlweni, mi ta kota ku tlakuka. Mananga ma n'wina mi ta ma ba ma seleteleka hi vito ra matimba ra Yesu. A ni swi tivi muxaka wa mananga lawa mi hlanganaka na wona, mara mananga i swilo swin'wana na swin'wana swo vava, swo tika, swo ka swi nga olovi. Mara mo veka n'wina vukona bya Xikwembu byi nga suki endleleni ya n'wina. Tshamani mi ri na Xikwembu ku ya emahlweni. Twanani mhaka leyiwani. Loko mi ri endzeni ka ku tikeriwa, mi lava ku vona vukona bya Xikwembu bya ha ri na n'wina, laha kutani laha mi nga ta hi kona mi vona leswi Xikwembu xi nga mi endlela swona. Mi ta kota ku kuma matimba ya ku ya emahlweni. Mi ku hakunene Xikwembu lexi xa hanya. Aleluya, kereke ya hosi. Aleluya, kereke ya hosi. Yi kona kereke xikarhi ka hina na? Yi kona kereke xikarhi ka hina na? Aleluya. Ku na tindhawu tin'wana leti mi twa ku ingaku vukona bya Xikwembu a byi kona a kusuhani, kasi Xikwembu xi kona. Eliya loko a ya nghena ebakwini a tshaveni, mo ni ku eka n'wina loko a ri bakwini ku ba moya lowu kulukumba wu ninginisa na maribye, mara yi ri endzeni ka moya wolowo Xikwembu a xi nga ri kona. Ku hundza la nga ri na ntivo wa matimba yi ri na le ndzeni ka ntivo lowu Xikwembu a xi nga ri kona. Ku tsekatseka misava yi ninginika yi ri aka ku ninginika ka misava Xikwembu a xi nga ri kona. Mata vukona bya Xikwembu a byi ri kwini? Yi a ku heteleleni ku ya humelela a small voice, ku ya humelela xirhitwana lexo twalela kule, yi ri kwalaho hi laha Xikwembu a xi ri kona. Se swi vula ku hi fanele vukona bya Xikwembu hi byi preserve, hi byi maintaina, hi mhaka ya ku kun'wana hi nga byi hupa hi ku byi le ka small voice. Loko munhu a ri ndzeni ka huwa, a ri ndzeni ka leswo tala, a ri ndzeni ka lexana lexiya, a nga hupa a small voice. Yi ri ku twala xiritwana lexi twakalaka kusuka, lexi twalelaka kule, lexo tsokombela. Yi ri laha hi laha Xikwembu a xi ri kona. Se Xikwembu xi ku ka yena u lava yini laha bakweni? A ku no baleka, vaprofeta va herile ku yo
sala mina ntsena. Xikwembu xi va u nga vuli sweswo ku kusele wena ntsena. Ni na vaprofeta mina va nghena na vo 50 lava ni nga va reserve ni va veka. Yo va tumbela va ha ri kona. Kereke ya hosi loko hi kuma chance ya ku tirhela Xikwembu a hi xi tirheleni hi ku ku na ti-reserve Xikwembu xi nga reserve. Va lamuseni valava loko tirha ntirho wa Xikwembu hi ku tshembeka swa endleka ku ri mina reserve ya kona leyi nga n'wi pfunaka. Swa endleka Xikwembu xi reserve valavo ku yisa mahlweni ntirho lowu hina mi tirhaka hi ku tinyungubyela. A swi veni yin'wana Njeri kutakusa nkarhi wa mina Xikwembu xi pfuna xi katekisa. God bless you so much. Lava ku ya kombela eka hina ku Xikwembu ni pfuni vukona bya wena byi nga ni lahlekeli hikwalaho ka ku chava. Satana loko a lava ku limba u nghenisa ku chava ndyangwini. Ku nghena mavabyi man'wana ma mi chavisa mi swi vona ku ya eka ku impela la se na famba la kasi ku mi chavisela ku mi ta landzula mi ta huma mi ya kolomo lomu ku nga fambelaniku na swa Xikwembu ku vukona bya Xikwembu byi nyamalala byi suka aka n'wina ku sala n'wina. Lava ya khongela eka hina ya ku Xikwembu mi pfuna famba ka kona your presence. Vukona bya wena loko ni ku driving ni dinga vukona bya wena, ni ri ofisini ni dinga vukona bya wena, kwala ni kumeka kona kaya kwala ni hanyaka kona ni dinga vukona bya wena, na kwala tikweni ni dinga vukona bya wena. Vukona bya wena byi nga suki hikwalaho ka ku ngheniwa hi ku chava endzeni ka mina. A hi khomeleni ku ri ka hina vula swin'wana kwala ni nga kona, vula swin'wana mahlweni ka Xikwembu. Loko we Xikwembu vukona bya wena byi nga ni nyamalaleli hi vito ra matimba ra Yesu. Makatolokosikata. Thank you Jesus. Yehova mavata Xikwembu lulamile kwetsivile na swinikali a nga kona la fanaka na wena. Hi dinga vukona bya wena Xikwembu, matimba ya wena, kuxoka ka wena, anointing ya wena, vito ra matimba ra Yesu. We pray, Almighty God, we need your presence, oh God. Ibitwa matimba ya Yesu Kristo wa Nazareta, ibitwa Yesu, aimata nikere, ilwa na moyo wa kuchava, luga ingenaka usibela vukona bya wena, kumbe luga endaka kuirivala vukona bya wena, ibitwa matimba ya Yesu Kristo. Thank you God. I commit you to ilwa na moyo wa kuchava, unga Yesu vukona bya Xikwembu. Lwana na moyo wa kuchava kaya, lwana na moyo wa kuchava tikweni, lwana na moyo wa kuchava na mfamba ka kona. We come against the spirit of fears in the name of Jesus. I come against each of every Babylonian barriers of the devil. In the wonderful name of Jesus, each of every perilous fears, I come against it. I destroy it in the name of Jesus. Akhongela ibitwa matimba ya Yesu. Ibulala matimba, ibulala titswa. Hosi ya matimba, uteka hikwanga moyo wa kuchava. Kambe hikule moyo wa matimba, hikule moyo wa rirhandzu, hikule moyo wa kutikoma. Ibitwa matimba ya Yesu. Tani kereke ya wena, hiya mahlweni, vukona bya wena byi nga suki exikarhi ka hina. Hi matimba ya malokwetsima, akhensa Xikwembu xa hina, akhensa landela henhla wa faneriwa hi vito ra Yesu Kristo, wa faneriwa hi ku dyondzisiwa. In Jesus name, amen. A hi bele Xikwembu xa hina. Ta kombela vanhu hinkwavo lava vabyaku mi ta kota mahlweni hi ta kombela na n'wina. Xikwembu xi ya ku pfuneni, xi ya ku horiseni. Ku na vukona bya Xikwembu laha, vukona bya Xikwembu lebyi nga na matimba ya ku horisa. Tanani kwala mahlweni hi ta kombela.